Alright, she a bawl. And mi haffi move because it drop mi, yuh know weh it a do, di bamboo bumboclaat. Yeah, it draw down di bamboo pon mi, man. A rain day. Watch di style now, mi a gwaan do likkle work. Dead rain and rain, mi have likkle damp up. Yuh know weh, but mi a go pull wood. A tree yah, it nuh drop, yuh know, it kinda hang over. Another one up deh so weh fully drop, weh a good for yuh, di same kinda tree. Mi already tek a limb off a it by hand, and mi a go tek down dis by hand. Inna di jewelry, yuh know. Money maker. Mi work hard for da paper. So mi a king of Jamaica, yeah, now yeah, mi a king of Jamaica. 'Cause I am a money maker. Mi work smart for da paper. So mi a king. Alright, she a bawl. And mi haffi move because when it drop, mi nuh know weh it a do, di bamboo bumboclaat. Shit. Oh shit, see it a drop deh. Di rain a come down back and something. Di tree weh mi a fall a drop. Under di bamboo root weh it connected to. See if mi can finish it off. Mi just waan mek sure. Good man. Send it to yuh, man. Mi work hard for da paper.